Bonjour à tous dans cette nouvelle vidéo. J'ai décidé de vous présenter les différents temps au 2x2 que j'ai fait dans ma toute dernière compétition de Rubik's Cube en Suez Open. Je vais vous montrer la résolution de la compétition et ensuite je vais faire la même résolution à la maison pour vous montrer qu'est-ce que j'ai fait. C'est bon. Désolé, je suis pas déranger. Juste la feuille. Non, non, tu marques ton temps. Tu marques le nom de ton. Il y a marqué 150. Si vous souhaitez suivre la première résolution, faites le mélange suivant en mettant le blanc vers le haut et le vert vers soi. Après examination, j'ai décidé que j'allais faire tout d'abord la face jaune, ensuite faire une PLL sur la face blanche et ensuite finir avec la méthode Ortega. Alors pour faire la face jaune, je vais tout d'abord aligner ces deux jaunes là. Ensuite, j'ai décidé de tourner le cube, de faire U, d'accrocher ces deux jaunes et de les mettre en bas pour avoir la face jaune. Ensuite, j'ai fait cette PLL soon et ensuite j'ai tourné et j'ai fini avec la méthode Ortega. Alexis. Dans l'autre salle d'attente. Oui. Passons maintenant à la deuxième résolution. Effectuez le mélange suivant. Après inspection, j'ai décidé que j'allais démarrer dans ce sens-là. Tout d'abord, je vais accrocher ces deux blancs ensemble, tourner la face U' et puis refaire R2. Ainsi, j'ai la face bleue complètement terminée. Après, je fais l'une des 7 PLL de la méthode Friedrich et je finis avec l'un des algorithmes de la méthode Ortega. Alexandre. 8, Chloé. 12, 4,60. Pour la troisième résolution, faites le mélange suivant. Pendant l'inspection, je décide que je vais faire la face blanche en seulement 3 mouvements. Ensuite, je fais l'une des 42 COLL apprises préalablement. Et je termine le cube. Pour l'avant-dernière résolution, faites, encore une fois, le mélange suivant. À l'inspection, je vois déjà que j'ai un bloc de 2 juste ici. Je les positionne donc en bas à gauche. Tout d'abord, je vais insérer ce coin dans son emplacement. Et puis, tout simplement en faisant U, R, U', R', je vais insérer le quatrième coin. Et finalement, je fais l'une des 42 COLL apprises préalablement. Et je termine encore une fois le cube.
8. Non. Pour la toute dernière résolution, voici le mélange à faire. Pendant l'inspection, je vois que je peux, en un seul mouvement, insérer ce coin jaune. Mais je ne vais pas le faire directement. Tout d'abord, je vais mettre ce coin jaune dans cet axe. Ainsi, quand je vais insérer ce coin, celui-là va basculer. Maintenant, en seulement 4 mouvements, je peux l'insérer dans sa place finale. Maintenant, je vois que je peux faire l'une des 42 CLL. Et là, le drame. J'aurais pu seulement faire la U. Et là, j'aurais fait un temps de 3 secondes. Mais je ne le vois pas. Et je lâche le cube. Et là, 5 secondes. Cette vidéo, pense à me le faire savoir dans les commentaires. Si tu veux aller voir directement ma page WCA, je m'appelle Théodore D. Gracchus et j'ai été à la compétition en Suisse Open. Pense à t'abonner, à lâcher un pouce bleu et à bientôt.